Assalamu alaikum. Mac ibá toba goríbolla fursot. Incá Allah, fottí din ekkán ekkán hoiyóre aiccúm, walakin aijja tobar gán hoi, foila cúruttu. Uggúa insane toba goríle Allah subhanahu wa taala manúic íballa beci kúci óin. Ar Allah subhanahu wa taalaye manúic íbare zodi toba goríbolla toufik diyé dé óile, manúic íba beci héiror modde asé. Añára fottí din hoi, bidayate cáhar toba goríyum, bidayate sana toba goríyum, biya goille toba goríyum, fuain óile toba goríyum. Wallahil azim, silsila íbat forile zindigit toba gorí nofaribí, ilen tor mout aiyé fán. Yá baade afsus goille hono faida nofaibí. Cáhar ibá fursot, kiyólla ehón manúic beggúne ebadot gorér. Aiyam aidiyar modde toba gorí nofaré dé kiyólla, hodún maincé ebadot goittó sailé fúañijja fúañijja thaniyóre óde dúkka nisagói. Thaim ibár modde jinnotor cótano bañdá, insánor cótan zinín asé, íino beggún uzu gorí solér. Toi tolla fursot toba gorí féla. Toba goríyóre uzu ózagói, uzu rasta dóri féla. Acán Romzan baade toré honíkkaye thani nofaré fán. Hóraf rasta rikká. Toi Allahu subhanahu wa taala endilla kúci óde uggúa insane toba goillé. Hondilla kúci buli hoilé, uggúa manúic saharáttu jamat loiyóre ar hodún hána loiyóre musafir zar. Sahara bicí dhoóñr yían. Zaite zaite hoddúr zaiyé manúic íbattú bol foijjé, óran lager, lamiyóre ekkaná gúri elam diyóre gúm zaiyé. Gúm zaiyóre abbar gúmottú zehón tam faiyé, saádde íbar jamalo nái, íbar hánayo nái. Yá manúic íba folot dóilla zaiyégói. Jamaloré tuwa tuwar, yamin yasar tuwar. Honó mikká dahá nozar. Tuwaite, tuwaite, tuwaite ilen manúic íba óran ói zaiyégói, manúic íbattú búka ói zaiyégói, gola tola fúa zaiyégói. Halas, manúic íbattú ar kessú bol nái dé añçibálla. Yá manúic íba elam diyóre kiyór intizar gorér? Moutor intizar gorér. Halas, añí mori zaiyum goi. Fa elam diyé dé héçe arekbar gúmot foijjé, gúmot foriyóre gúmottú tam faiyé arekbar, saádde íbar jamal íbar dháke, íbar hána fina íba beggún asé. Manúic íba endilla gorí kúci óiye dé, Allah subhanahu wa taalaré hoódde, "Ya Allah, tui hoóde añár bonda, añí hoóde tuáñr Allah." Hotódda golot neli zaigói ekku kúciye. Toh Allahu subhanahu wa taala uggúa insane zodi toba goijjé dé óile, manúic íbattúare aró bicí Allahu subhanahu wa taala kúci ó. Toi añára Allaré kúci goittó nosai. Añálla zodi Allahu subhanahu wa taala kúci óiye dé óile, añáttu duniyar modde ar ki lagedde? Wa baden tui zodi guná meçi lotiyóre asman fán goijjós dé óile, Allahu subhanahu wa taalattú dua magiyóre toba goríle, au dui rakát nomaz foriyóre toba goríle, Allahu subhanahu wa taalaye tor guná ín beggún maf gorí di félaibo. Illa maincór hók. Atmanna makta yián fúniyóre toba goríba, ar toba goríbar erada goijjó dé óile taaligator modde likíyóre aibá. Yá baade arekkán hotá, añára dé añí man báfi dé ki toba ittar nogoríyum. Toba goríyum dé hoñtte háñda guná gorí loi baade ebbar toba goríyóre gom ói zaiyum ba halas. Silsila íbat noforis. Kiyólla? Allah subhanahu wa taalaye toré endilla fursot diyé dé, tor nafas zetudin fán asé, etudin fán tobar dorza kúla. Guná goijjós, toba gorí féla. Acán tor habos yián saf táke fán. Tui yián notáris, guná háñda gorí baade abbar toba goríyóre arekbar zodi guná goijjós dé óile Allah subhanahu wa taala maf nogoríbo. Yián notáris. Allah subhanahu wa taalaye daiman bondaye zodi át tuliyóre dua magile, Allah subhanahu wa taalaye át yián háli áte fíra node. Allah subhanahu wa taalattú corom lage. Toi yián Allah hoódde, toba gorí félo. Tobar fursa cáhar ibá. Ar zodi toba goijjó dé óile, tui zedún guná goijjós, balok óiyos lotiyóre zedún guná goijjós, Allah subhanahu wa taalaye ki goríbo fare né? Guná ín beggún bana maf gorí dibo dé noó. Guná ín beggúnoré suwab bodoli dibo toré. Yáni tor lot hono faibo. Toi yíanolla e fursot ín noháraiyó. Ibá Romzan Córif, cótan beggún bañdá, insánor cótano gom ói zaigói, gom rastat soler. Fa tuáñra toba goríyóre, zinnín tuáñrar fúañijja fúain asé, ítararé izhár goró, tui toba goijjós dé yían. Acán idor modde toré nothane fán ítarar fúañti. Ar zodi toba goródde óile, hális diloré házir goríyóre, nadam goríyóre, yáni ar zindigit endilla guná ín ar nogoríyum, en hoiyóre Allah subhanahu wa taalattú toba goijjó dé óile, incá Allah, Allah subhanahu wa taalaye tuáñrar guná ín beggún maf gorí dibo, ar guná ín beggúnoré suwab bodoli dibo. Tóu baade aróbbar guná goijjé dé óile aróbbar ódode nafsó endilla goríyoré toba gorát tákiyo, cótanoré fursot nodiyó. Tóu makta kamil fúinno dé óile atmanna makta yián nacor goríba. Tui nacor gorónor zoriya honó zone zodi toba goijjé dé óile tor mizan hasanator modé sóab Allah subhanahu wa taala foóñsai dibo. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Tóu buzí faijjó bóli acá gorír. Allaye añára tuáñra beggúnoré hedayet gorók. Allah subhanahu wa taalaye añárattú Romzan Córif ibá kobul gorí louk. دمتم في رعاية الله.